السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ من الله علينا إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz hazirin, ulamaye keram, murabbiyan ezam, ar tolobaye keram ókkol. Alhamdulillah, Allah pakor beintaha cúkur. Allah Rabbul Izzote añára beggúnore musolman banai, abar kissú dini elóm cíkoinna ustad cágirid banaiye. Yián Allah pakor boro ehsán. Allah e duniyar mazé zedún insán banaiye, kintu Allattú zare muhábbot laiggé, zare fosón laiggé, ibare nobi banaiye. Yar fore Allattú zare muhábbot laiggé, fosón laiggé, ibare alem, háfez, endilla bonibolla Allah ye dase ibare toufik diye, ibare dase alem, háfez ói faijje. Te acá gorí Allah ye añárare muhábbot goijje, ador goijje de tolla, Allah ye añárare háfez de alemor mortobar mazé foóñsibolla Allah ye añárare mouka diye, yiánore añára kúb beci kodor gorí. Allah ye añárare rahám goijje de hísabe Allah ye añárare ham yiánor mazé raikké en buzí. Te tolla zedún añára forinna bái ókkol así, hoggúlune nizor cómor beci kodor goríyo. Ar ustad ókkol zará asé, beggúnore dase añára monot rakíyo. Ar hás gorí añára ustad cágiridor dormiyanot, endilla zagir ókkolor dormiyanor mazé zodi honó ekkán añárattún munakacá tákidde óite gele añára beggúnore dase ekzonottú ekzonor dase maf saiyum. Ar yar fore madrasar mazé huzur tara bout fuaindóre cásti gorár mazé kessú bec kom óiye de táibo, kessúr uore bec óiye, kessúr uore hom óiye. Endilla talimor mazé kessú kutai óiye de tákibo. Te onora beggúnore dase dilottú dase beggúnore maf gorí felaiba. Hás gorí añár torfóttu onora zedún hosto fisto faiyé de tákidde óite gele beggúnore maf gorí di felaiba. Toi górot zariye beggúnore dase ótode forinna fuaindór cókol surot loi sola foribo, adobor sáñte sola foribo, zene manúic ókkole forinna fua diyan ót fa, sinno fa. Endilla fañs wokto nomaz mosjidor mazé zaiyóre fora foribo, háli cómot ókkolor mazé foijjé de kitab ókkolore kutubbini goríba. Allah pake añára beggúnore hoiyé de huzur tara e nosiyot mozin solibálla beggúnore toufik ata formok. مدرسة مركز التعليم للدعوة الإسلامية.